हिनके नर स्क्रीन no kaham ke nugui tongma khana je bini joto detail bini kok no sana saka ang bini detail kisa norno sawi khana rona bini bumung hinkai Somborong Tripura tei bini address Jangaram tei bini post office Jalaya PS tongka Korbugo jodi norok bini nokni borok no contact khai naina musung khanke phone number rijak tongo 9862 888 337 tei bo tabuk Kolkata o b.ed khalai tongo last semester o student hingai ching saimono tabuk b.ed o student roni last semester roni exam choli tongo college o inki aboni bagai lockdown ni bagai kebo thangai ajaga exam rimaya tei attend khlaimaya aboni bagai online class ngo tei online exam ngo aboni bagai college o kaisa practicum sei rohna nango inki a practicum seibai post office rohna hani thangpuro bini kaisa accident ngi thanga Korbugo tei accident ngi pame pore bono AGM hospital o ri hojaka nge ajaga rohoroi tau bini sorry ekdom saya bari jak inke aboni bagai ajaga doctor saka bono fataro talangai manekai Tirpura hasteni fataro thangai teb hospital kotor jaga talangai naina nango abuto hini saka aboni bagai bini nokni borok rok tabuk lokoni thanibo je mansak je chubai mansak chubari hine kisa koijau tangi hinkai jotono janjani borok tei jotoni bosano no taisa banchirna musungjago kaham korongke naina musungjago tei family o bahana khorjapon chakir khane koroi aboni bagai nukhong sayani bagai no lokoni thanibo lachimung no lachi nyawui kisa misa mada mano hone lokoni thani chobaso sanka jodi norok bono chobawi mankhanke account number rijak tongo 1502 104 000024 inke bini IFSC code IBKL 0001502 hinkai o account wngkha bini uncle ni Ranjit Kumar Tripura abono borok lokoni thani kisa chobaso sanjao nung jodi borno chobai makha chobadi jodi kisa chobai manya hingke o video no share khalai redi jate je chobai manai borok bini aro thangi sogui bo je chobai mansa kisa chobathung